Burung merpati telah digunakan sebagai pengirim pesan sejak zaman dahulu melintasi garis musuh. Dengan kemampuan alaminya, ia pun bisa menemukan jalan pulang, bahkan menjadi pahlawan perang dalam Perang Dunia Pertama dan Kedua. Kebiasaan merpati kawin. Burung merpati termasuk pasangan setia dan mampu berkembang biak sebanyak 8 kali dalam setahun dalam kondisi prima. Kalau burung merpati mendapat makanan yang bagus dan banyak, maka frekuensi kawinnya lebih tinggi. Burung merpati adalah hewan yang luar biasa dan menarik. Jangan lupa like dan subscribe untuk info lainnya.